214 Skyline Drive 3個房3個廁，1317尺 ，asking price 414900係聖羅蒙嘅。咁出邊呢？出邊係咁咧，townhouse 嚟嘅2層。OK， 我哋入去，有個 AC 喺度。1996年起嘅，有個 fireplace 啦。隔離有個 building，commercial building 喺度。咁個 view 就係咁啦。隔離個 building 低過你，所以可以睇到好遠。冇開燈都叫光猛。啲櫃 OK 新啦，我估係 original 96年嘅，有 dishwasher 啦，同有個 oven 喺度。OK， 第一間房，個廳係 false ceiling 係高啲嘅，咁兩層高。OK， 樓梯陣間上樓上啦。呢度係佢 garage。water drive hookup garage 一架車 garage 嘅啫。咁多咗位擺嘢啦，呢度有啲櫃喺上面咁樣。特別有啲 stain， 個 window crack 咗。OK， 樓上應該有2個 master suite 嘅。個花就唔見咗，個水龍頭叫咩？個花灑唔見咗。OK， 咁呢度有個空位可以望到樓下。咁第二個 master suite 啦，upgrade 咗個 tile 嘅，咁星盤，廁所可以有第二個門閂咗，3個廁所嘅。OK， 咁呢個都叫 walk-in closet 啦，係 sliding door， 但係多咗個凹位，所以可以行到入去嘅。咁呢個 master bedroom 都係睇到同一個 view。